Tú buscas tesoros y yo por fin te he encontrado. El mar a proa, la soledad a popa. Soy yo, esperando vela que me impulsa al mar. Nunca le enseñaron el significado del amor, y mucho menos a quererse. Y cambiando de tema, mi puerta no se ha vuelto a abrir. Para ti, para nadie más que no seas tú. Puedo ver en el amanecer que volverás a verme. Incluso si esta es una ilusión, se siente bien tenerte. En la costa inexorable culmina todo palmo aquel que se haya pisado, y se marcha con su único legado de esperanza en su vuelta paulatina. Su larga uña se acercaba mientras gotas de puro terror se condensaban en mi frente. Fue fácil sin complicaciones, quizá no tan rápido como esperaba, pero fue cortar una vena y dejar que la sangre saliese. Las cuerdas de su vida se hallaban entrelazadas con las de otra persona que albergaba la misma soledad que ella. Lo que más me aterra de la muerte es reaparecer convertida en alguien que no soy, en alguien común y sin esencia. Porque a veces la gente se merece algo más que la verdad. Se merece una recompensa por tener fe. Quiero sacarme de dentro esta personalidad falsa, construida desde el miedo y la inseguridad. Cada honesto, cada embustero, todos tienen una historia que vivir y que contar. Pero hay una cosa que le sigue dando miedo, el olvido. Era joven, hermosa y tenía talento. Vamos a acabar con nuestra tregua. Hay que decidir en dónde poner la meta final.